2,5 to mal. Pinďura a 150-ku. 250-ku. No, 2,5 to mal. Paňalku a pinďura to mal. A teraz bola, to je nie jakta, to som bral, motorku ne. Na výber, no, jak som spiev, ne. No, teraz bola benzín. No, jak to bolo? Ja neviem, on to vie, ja to neviem. Starý. Ja to neviem. Šturma hovoril, že ste volaku zebrali, že prilez a že ste vypli motorku a pýtate sa jej dáš, nedáš a ona, že nedám. Tak vy, že tak tu zostávaš a idem domov na motorke. Bolo tak? Ja neviem. Je mi to veľké, bo vedomé, ale neviem. Bo vedomé to je, no. Počkaj. Jaj. To bola jedna byťa z toho, Bečanka. Tuším. Asi, no, neviem. Tušíš? Asi tušíš dobre. Vyvolávacej. A to jen tak ste ich brali? No a čo, serela čo, nesere? No čo, serela čo, nesere? Jožka nezaberete? Čo? Jožka nezaberete? Komár. No ja idem domenkou. Ale raz sa mi stalo, no, a ty som mal pinďura, ne? Lukáš, som bol na tobe, ne? Ona, bez krka, ne, volali. Bez krka. Čo, jak sa volalo? Meno mám čiar, ne? A som mu... Ja idem domov. A som mu zebral, ne? A on také, ne? A hore... Jedna baba nás počúva, ale sere nám. V postave, ne? Na kostole? A Vinohradné Lukáčov. Jaj. No, Lukáčov ceste, ne? To? Vinohradné, ne? No práve že motor hapruje, ne? No. No nič, včera čo? Motorka musí oddychnúť. Kupot? Ne? Som zebral, ne? Zaradne, máš, ne? Bánu do kukurice, ne? Tam bolo blízko kukurica, ne? No, kuse, ne? Som tam zvalil. A tam to bolo do piči, tam. Tam to bolo, vidíš? Tu som mal vysočinu, no čo? Tak? Nedala? Ušla? A 3 hodila krúva, motorky. Na motorke ste ju naháňali po rolách? Nie, to bola krúva. To vlastníčka, nie? To je taká prostá. Tak, ja to už je také pospal, kurče, ne? A tu má tá piči, ne? Tu sa do teba, ne? A okolo toho už minul som tam takovou motorku, ne? Som mu dobehol pri centorínej sile, ne? Marudičo utekala, ja necavá. Tak, dáš vedák. Nie chyba, a lufty nohy. Ja tak nebolo, dáš, lebo nedáš. No. Čo dala luft nohy? To na piču povedal on, čo má. Čo máš opačil? No on to odkiaľ môže vedieť. No vieš to, hodemná, ne? Ale toto roky, bože, vieš, to bolo ako... A to na Pionieri či na 250-ke? To je hovorím, no, kde bolo benzín, za tú motorku som bral. Na ktoré bol benzín. Bo z pinťura bol 2,5, no. Keď bola, ne, zabava čo nie, Radošina, čo nie, ne, tak som zebral 2,5. Si bude pršať. Ide mračno. A keď to bolo na blízku, nie, čo ani toto len, čau, no sa nie, tak som zebral pinťura. Slabšiu. Od tých hore dole, nestačí, nie? No. Áno. Dáš, nedáš. Tak sa dopíte. Iba peši. Ten pankart. Jak sa volá ten pankart? Kovač.